banget sirine. BRI Peduli Konservasi Sungai Bendung. Gembok terserah lah. Oke, Bang Ako senyum. Iya, Pak Ako ke sini sikit, senyum. Ke sini, Pak.